Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de dan a proyekti di den kari Samap, ini nen fu san Bun Furu Sani e du gi prangronman, bigin nanga wan teki leri, wan training sobun. A teki leri disi na Selos abi anu na ini tu fu gi prangronman koni nanga sabi fa fu prangron. Owktu koni nanga sabi fu nyunyun sani di e kon broiki na ini a prangron tori e leri. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ben abi wan miti makandra nanga a grupu sma, ala sma di abi fu du nanga a tori di wi e kari food basket. A miti makandra disi ben de fanowdu fu di presidenti ben wani sabi omeni fu den sortu wenkri disi de, omeni mofinawan e meki kon broiki fu den wenkri disi. Ma owktu a ben wani abi ai na tapu efu den wenkri disi mu kon moro furu. Sobun efu a tori disi e wroko bun. Granlanti de tranga tranga now ya so e wroko na a tori taki sma no e kon broiki droga moro na ini wi kondre. Fu dati ede meki presidenti Chandrika Persat Santokhi ben abi wan miti makandra nanga a orga di den e kari Nationale Drugsraad. Baka di a wroko anu disi fu Granlanti du en wroko, a ben de wan momenti fu luku go na baka fa a tori waka, san pasa. Den taki abra fa fu go moro fara nanga a problema disi, nanga san na den tesi di a orga disi e miti a tapu pasi ini a strei fu saka a kobroiki fu droga na ini wi kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.